το τον λεβάει προξβοήτ μα το δβάει σου τρώει βοήτ το χείρ μου για βάλου κουί σουρμαλ του ζητάει σου άρ μολγου κύρκα σκουλιά λοβόρ και σε βάλε δε χάος κουίκα ένα μόλκα η χόλια σύστα χαρατέστε δε χάος νίκα δε χάου κακ μακ πίστη πάει τέστα είδε χάουγε Ma tulen sulle kõik kohale, mul on tihtid valgused. Jah, väga hea. Postament, et sa tahad, et ma olen kõrgemal. No peabki olema, jah. Ja valgused kõik peale, sulle töökohale valgus, kõik asjad. Et sul on mugav ja hea teha. Väga hea, väga hea. Ja siis me paneme midagi huvitavat. Ma muidugi... Mis sa mulle selga paned? Ma ei suuda nii huvitavalt panna nagu sina, aga kuna ma annan inimestele kogu aeg soovitusi, et olge nendes asjades, millest ennast ise hästi tunnete. Vaat just, jah. Aga samas võiks olla ta kraad pidulikum, nagu selles mõttes, et nagu lapse lasta ja peole läheks. Noh. Aga küll ma mõtlen midagi välja. Noh, mõtlen, jah. Aga me kohtume veel avamisel. Jah. Kuule, sa paned oma tööd kõik välja. Jah. Paned midagi uud ka. Paned minu portree ka. See lähebki välja. Jah. Ei, noh, seal on kõik uued. Sa pole ühte kässe näinud. Kõik Ameerika portreed ja nimelt. Ja minu see samane paned. Pane, absoluutselt. Lähme raamime ära. Proovime. Vaate, nii on hoopis teine vaate. Anu on kuskis. Vaate, nüüd on natuke nagu heledam olen. Vaate, kui head sa tõstsid. Tõesti. Vaate, kui head sa tõstsid. Vaate, nüüd on nüüdki tunne, et vist see. Tunne, et see on see on parem. Eks ole? Sul peeglit ei ole siin, et ma saaks näha. See on teisele poole on peeglit. Eesti valis. Aga ainuke asja, et ma ei teeks nii laia, ma teeks 3 cm. No vaatame nii. Vaat nii, jah. Vaat näed, niisugune väiksem. Ja mina teeks nii. Nii on ilus küll. Kas sama nagu see tume siis või? Jah. Et aga võrdselt ei tohiks olla. Vaat. Aa, nii kitsast või, jah. Ei palli, ta su kusaldada. Ta on nii palju pannud aparelle ja sellised. Vaat niimoodi. Ja et see oleks nagu kitsam. Kitsam, nendest mõõtudest kitsam, siis ta ei hakka võistlema. Ja ta jääb üks väikse randi. No väga ilus. Aga siit peab sisse panna. Ei. Ja kus see võtab kohe liiga palju tähelepanu. Ei, see on ikka kõik ilusa. Praegu paremini ei saa raamida. Modell on ju. Modell on ka kunstlik on ju. Ikka täis mats. Nii.